Okay, good morning, good morning. Cun hika US lei ummi zanlei simi vialte nan dihlak ni hman nan nuam ṭheo lai. Zanlei zong dam tein tluang tein nan phan ṭheo cio hna lai tiah ruahchannak kan ngei. Le tuzan hi kan van ṭha. Hika zuat ram ah zuat ralkap kum tampi kum 20 chung zuat ralkap a rak ṭuan i zuat ralkap in ai din cangmi hika Patrick Van Pu Van Lian Uk a si i amah nih a van kan telpi khawh i lunglawmhnak tampi kan ngei. Le tuten ah hin US kongkau zong siseh, cun Ukraine lei Hamas le Israel kahdohnak lei kong tete hna zong siseh law kan theih tawk kan hngalh tawk tete kha kan van i ceih ruah pah lai. Cun a bik in amah hi ralkap kum saupi a ṭuan cangmi a si caah hmuhtonmi ralkap raldoh lei he ralkap lei he hmuhtonmi tampi ngei cangmi si i mah ca cu a rak hmuhton cangmi le hika zut ralkap nih an cawlcangh na rian an ṭuan ning tete kha tutan kan dothlennak ah zei bantuk te hna dah i cawn awk a ṭhami si lai hei ti bantuk te kha ruahnak te kha kan van i chim kan van i cheu pah hna lai i le siseh law hika Patrick Van Lian Uk na min tin van aa ko si law lunglawmhnak tampi kan ngei caan na van kan pek i na rian tampi lakah atu hi amah hi kan ṭhutṭinak hi voi hnihnak a si i a luan ciami kum hnih kum hnih hrawng a luan cang rua dah ka ti. Mah lio ah khan voi khat kan rak ṭhuṭi bal cang. Ralkap nih nawlngeihnak an rak lak ka hrawnghrang te ah khan si i atu hi a voi hnihnak kan van ṭhut ṭhan si le amah cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. Cun mipi zong nih khan si kan biaruahnak tete mi tampi an hmuh khawhnak hna rak kan share piak cio ding ah khan zaangfah kan van i nawl hna. Le a hmasa bik ah kan i ton lonak van sau ngai cang i hmasa kan i ton lio ah khan nangmah pumpak konglam kha zeiman na rak chim cang ko nain in ton lonak caan sam caan tampi van liam cang caah khan atu hi mithar bantuk ah na hong cang ṭhan i zei si hmanh le nangmah na pumpak nin chungkhar kong tete kha zaangfah tein tawifiang tein na van kan chim piak kho ta hnga maw hmaisa bik ah? Okay, tu vet caan ah hi ziang khal le Pathian remruat in The Chin Post hmangin Laimi u le nau pawl thawn hi tonanak caan tha in pek ruangah Pathian min ka thangthat a si. Ziang khal sile kei cu Falam mi Falam tong ka hmang ruangah kha in rak ngaithiam ko u. Hakha tong cu ka thei ko. Asinain ka nau hak te sin kei hi Falam ah ummi ka si i kum kua ten Falam ah ka um. Cun hi Kale lam ah kan um i Kale sin Rangoon kan feh i Rangoon isin US ah ka kum 12 in ka rak kan kum 13 ah kan rak suak kan rak um. Curuah kha Falam tong cu ka hngilh lo. Hakha tong tla ka thei phapha asinain ka tong thei lo. Curuah ziang khal sile duhdawtmi u le nau pawl tuzan kan biak awk mi hi Falam tong ka hmang ding mi hi hmaisa bik ah ngaithiamnak kan lo dil in rak theithiam ko ding tin ka zum ko. Laimi kan si i kan ton kan tongka Hakha le Falam cu a bang phahphah ko i nan theithiam phahphah ko ding tin ka ruatnak in ka balte zaangfah ka lo dil duh. Cu ka min cu ka Lai min cu Van Lian Uk a si. Ka nauhak lai sin hi Patrick tiin ka pa nih in in rak ko dah mi si tikah kha Patrick Van Lian Uk tiin ka ka hmang. Asinain US kan thlen tikah cu ka hmin kha ka thleng i in kan ka nu seu ka nu khata ka nu i a nau nu le a pasal i cawmi kan si tikah kha anmah i last name kan hmang i Mirang hming in Daryl Lambert tiin Hi tawk ka thlen pek i sin hi ka hmang i tuni ten cu khatin Mirang lakah cu Daryl Lambert tiin in thei i Laimi lakah cu tamsawn cu Patrick tiin in thei. Kan hmang tuk Lai hmin hi kan hmang tuk nawn lo ruangah. Cule kei hi Laimi lakah cu ka pa hi Reverend Charles Hrang Tin Khum Baptist pastor a rak si dah i amah kha ZBC Zomi Baptist Convention Falam i ummi Zomi Baptist Convention ah 1977 in 83 tiang kha General Secretary rak tuan dahmi a si. Upa deuh lam pawl in cu CCOC Chin for Christ in One Century timi kha khami thu hla cu nan thei ko ding i ka pa ka pa le rual ka pa le hnaṭuanpi pawl i thawk dahmi rak si i Ka min cu khami ka sim le cu ka pa min cu nan lo si te nan thei ko ding tin ka zum. Keimah hi hi tawk ah US umnak cu 1986 in ka thleng zomi si. Khimi tu hi nupi le fa pali thawn tu Maryland ah ka um. Ka nupi tla cu Laimi thotho a si ve i kanmah khimi Rangoon i Chin Baptist Church i pastor ṭuan mi tu cu inn tansan lomi si Reverend Robert Thawng Hlei i fanu a si. Cu kan fa pali kan nei i ka fapa upa bik cu tu kum 21 cu ka fanu le ka faphir pahnih cu fa pali thawn tu hi Maryland ka si i tu ralkap kha cu kum 20 chung ka ṭuan i 2000 October sin ka rak ṭuan dahmi si December 2020 ah pension retire ka lak a si. Tu hi Maryland ah ka um i acozah hnaṭuan ka ṭuan thotho ko. Cusi Pathian remruat in zianghman poimawh lo tein tuni ten felfai ten hna ka ṭuan thei i catu vek caan ah hi yang khal le ṭhathnemnak kan Laimi hrangah ṭhathnemnak lo tla thei duhmi malte sim awk phah dingin in rak sawm ruangah hi lungbuainak tampi ka nei ti kha ka sim duh. Ka lungawi. Si lunglawmhnak tampi kan ngei. Zuat nan rak phak kum na van chim khan khi refugee in kan rak phak hlan pi kha rak si. Zuat a phan hmasa mi pawl ah cun nan rak i tel men la ti ka zumh le mah kha a kan cawmtu na van ti a kan cawmtu na van ti mi kongkau te hna khan tlam khi tlawmpal te tlamtling deuh khan theih kan van duh ngai. Zeitin dah zuat nan rak phak ning si, refugee cu a si lai lo ti cu a va fiang i zeitin dah zuat nan rak phak ning si le cun a kan cawmtu mirang na van ti mi hna kongkau kha tlawmpal te fiangfai deuh in tlamtling deuh na van kan chim kho hnga maw? Okay. Kan cawmtu te cu keimah ka nu hi 1978 ah inn tansan cun hua kha ka nu i a u le nau pawl hi US ah an rak thleng. 1958 ah kha ka nu i u upa bik Dr. Nei Sang timi amah cu North Carolina um i tu cu inn tansan zo kum hnih si zo. Khami kha sibawi tlawngkai dingin rak thleng i khami sin US US ah tlawngkai ṭheh hnu ah Kawlram tlung sal dingmi sinain 1962 ah a tlawng a ṭheh tikah kha Ne Win nih ana ting ruangah hi khimi tlung sal ding kha remcang nawn lo ruangah US ah um i hi tawk US ihsin hi nupi a nei i khatin kha amah hi tawk US ah a pi a pai a um. Khami sin 1977 hrawng si maw khami ah kha a nau le pawl a ko thawk. Hi tawk US ra thei dingin immigration visa in kha a ko thawk i khami sin hi tui in cawmtu cu kan nu kan nu inn tansan hnu ah kha kan nu i a nau nu si ko ama i a nau nu i an anmah kha hi tawk ah US 1978 maw 79 maw ka thei nawn lo khami hrawng ah a rak thleng i khami sin hi Mirang pa thawn an rak nei i cu 1983 ah an nei awk i khami kha ka pa inn tansan ka pa kha 1985 September ah inn tansan tikah khami ah hi nu le pa kan nei nawn lo i nauhak kan si tikah hi tui kan nu nih inn cawm dingin inn ko hi tawk US ko dingin kha thleng dingin cumi ruangah immigrant in kan ra i cu immigrant in Yang hman rem rem harsa lo tein US ah kan thleng theimi si. Keimah le ka nau ka farnu ka nau nu pakhat le ka u nu ka, ka upa pakhat kha kan unau thum kan tui kan nu kan nu seu nih in in cawm dingin US kan in in ko pasal thawn. Cu an anmah kha tu hrangah cu kan hrangah cu nu le pa an si ko. Nu le pa an dinhmun tla an si. Si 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 kan lawm tuk kan lawm tuk. Cuti si le nangmah chungkhar kong kha cu tawifiang deuh man kan chim piak i kan lawm i a dang deuh van lut u si law. Ralkap ralkap na rak luh zu asa cun rian ṭha ṭha zong siseh cun zei dangdang tampi ṭuan dingmi zong kha a rak tampi ko i ram ṭha si tikah mah tampi chungah cun ralkap i na luhmi na rak ṭuanmi kha i ralkap hi nangmah lei na huammi phun hrimhrim a si maw asiloah i ralkap na rak luh ning le cun ralkap na rak luh chung na rian ṭuan ning tete kha tlawmpal tein van kan chim kho rih law kan lawm ko hnga. Okay. A si ralkap lut cu keimah i ka lut paihmi si ko. Keimah i ka ka sikun sami tla si i ka nauhak i sin ziangkhal sale kan Kawlram anmah ralkap ka ka uarmi cu si lo nain ralbawi ral ralkap lut kha ka Lai Kawlram lai sin cu nitin ralkap san si tikah hi ralkap hmu tam tikah cu ralkap lut ding ralkap thinlung cu malte cu ka rak nei dah ka na hak thawk ihsin. Cucu ka pa i naupa tla hi ral Kawlram i ralbawi a si. Cutikah kha hi to kan thleng hnu ah cu ralkap tuan ding cu ka rak hmaisa sawn cu ka rak tum lo, ka ruat ruat la ka ruat tuk nawn lo. Asinain up ka upa deuhdeuh khimi college kai pha in ka theh lam tikah hi kanmah US lam i ralbawi dinhmun le ralkap dinhmun ka zoh tikah hi ka hrangah ka rak sik un sa phapha thotho ko ruangah kha anmah i bu lawng tindan kai thei ding in ka tlawng 1998 ah ka bachelor ka thei i khami hnu ah kha 2000 ah hin ralkap ralbawi lut thei ding in ka rak sungsan tikah anmah i bu lawng tindan kai dingmi yang bek si khuatin um si a chin i yang bek si ti ka zoh pha in khi ka sik un sa ruangah hi ka khimi lila hnu ah tha ten ka lila hnu ah kanmah i Marine Corps, US Marine Corps, Marine tat ah kha lut ding in ka ka rak sung phiat. Cucu Marine tat ka ka ruat ka lut mi thupi bik la cu sikan a ṭha cule anmah tla hi felfai tein an hnaṭuan dan tla kan ralkap kanmah Army, Navy, Air Force le Marine lakah hi keimah duhsan bik le keimah uar bik cu Marine sira kha Marine ka lut i cu Tibek in October 2000 ah hin Bulong tindan ka kai Officer Candidate School timi kanmah Quantico, Virginia ummi ka rak kai i khimi zarh 10 weeks ka kai hnu ah kha ka ong hnu ah bokhat duhbu ka ngai hnu ah khin keimah hnaṭuan tindan paoh ka kai hnu ah November 20, 2001 ah hin hnaṭuan ka thawk i ralkap hnaṭuan cu Okinawa ka thawk ka ṭuan thawk Okinawa Japan ah. Khami sin hi kum 20 si ko. Cu ka kum ka, ka ṭuan sungah cu hmun dangdang ramdang tampi kum ram 24 ka rak thleng ah cu lawng si loin Iraq la ka rak khimi 2006 ah ka rak thleng thlaruk sung ka um. Cule Afghanistan tla 2011 ah thlaruk sung ka feh. Cule East Africa Djibouti timi ram ah tla thlaruk sung khimi kanmah ralkap pawl bawm phah in le raldo lam khimi tawlrel sak dingin thlaruk sung ka rak um dah. Cule Timbaw thawn tla ka vak thlaruk sung ka vak khami Persian Gulf lam Mediterranean lam khavek lam ah tla ka Timbaw thawn kanmah US Navy Timbaw thawn ka rak vak vai dah. Cu khami si ko kum 20 sungah kha cu innsang thawn ṭhen hi kum li kum thum le hrek hrawng hi ka then awk khi ramdang feh le thil tuah ding dangdang tuah ding raldo ral ralram feh pha thawn yang thawn thla thum kum thum le thla hrek hrawng ka rei. Si si lunglawmhnak tampi kan ngei. Si vai ah Laimi ah cun US ralkap a rak ṭuan hmasa tu ah a ṭuanmi zong cu an va tampi cang an van um len cang hna i Laimi ah cun a ṭuan hmasa pawl cu na set ṭheo lai tiah ka zumh. Nangmah hlan ah a ṭuanmi cu an rak um an rak um cang ma nangmah hlan a ṭuanmi? Ka hlan ah cu um ko asinain ralbawi cu um lo. Ka thei dan cu ralbawi hi um lo. Ralkap kha um i an lut an an lut i cu kum li an ṭuan i an chuak. Cule ralbawi cu ka thei lo lo si ko. Keimah hi ka thei tawp ah hin cun Laimi Kawlmi cun ko asinain kha Laimi lakah hi cu keimah hi hmaisa bik ralbawi lut cu ka, ka si ko tin ka zumh. Cucu si tu tla tu cu an Lai, Laimi ralbawi cu um phapha thlang an tam deuh. Asinain ralkap kha tam deuh thotho. Si. Kum 20 chungah hin atu na van chim bantukin ram 20 leng ah khan a thla thla na rak um. Ram tampi ah na rak um na rak phan i mante raldohnak ngaingai ah hin te naitel khomoral hi khi na do taktak bal maw voi khat tal? Kei hi a thawk ihsin ralkap ka lut ding ka ti tikah hi kan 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 sungkhat pawl nih hi in phang sak i an duh lo. Ralkap ti cu hmai ral do i ra khi pei meithol kap awk i that awk thei ti ruah an phang i khamera kha ral do ding an phang ruangah ka kei cu ral do ngaingai pawl ka si ka si lo infantry ka si lo ti minor pawl ka si lo i khi nohdan in combat support ti pei cu logistics lam tawlrel saktu min kha ka tuan tikah ral do ngai cu ka ralram cu ka thleng nain ral pawl thawn cu ka do ngaingai lo. Ka do cu keimah rorin hi hmai norin khatin feh cu ka feh lo. Asinain combat support si tikah kha cu convoy thawn khi kan kan truck pipi pawl thawn vak i mi hrangah kan ralkap pawl hrangah thil tor thil phursak le thil peksak ti kha cu vak ko nain keimah rori i meithal kap in meithal hmang in ral thawn do ding kha cu ka ka khimi experience ka nei lo. Si si si. Khat la kha cu te khat lam in zoh le cu Pathian remruat si ko. Yat le ralkap si ko nan kha tindan cu zaten ka kai the ral do dan la ka tin in zir the asinain keimah rori hi infantry ka hril lo ruangah cu keimah rori in him hai nor tul lo in kha ka ti ka experience ka mi si. Si si si. A si ahcun kan ram chung lei kan van kal hlan deuh te ah kum 20 chung bak zut ralkap na ṭuan i cun zut ralkap ṭuan hi a ṭhat le a ṭhat lo zong tampi nai fiang lai na theih na theih cang na theih cang mi si ko lai i tu US Laimi tampi kan um cang Chin mino tampi siang kai mi zong tampi an um cang hna i mah Chin mino hna chung tah ralkap hi ṭuan ve hna seh tampi ṭuan hna seh lut hna seh ti khi na kan duh piak maw? Zeitindah mah ca khan ruahnak zei bantuk in dah ruahnak na kan cheuh khawh lai? Kei cu ralkap lu hi cu a ṭha tin ka hmu. A ṭha ka ti tikah kha mah lam in hi khi tu cu keimah roi ka ṭuan zomi sura kha te experience thawn yang thawn a ṭhat cia ka thei ruangah kha cu kei cu ka khi kan Laimi mino pawl tu ka ka theimi pawl siseh a dangdang siseh keimah lam in cu ralkap lu kha cu ka forh ngai ka duh ka, ka duhsak. Asinain peih lo le cu peih lo ngiangia cu peih lo in lu cu ṭha cuang lo. Khi inn ah tlawngkai i ṭha tein ko tlawngkai i buai ngai i khatin hnaṭuan si ding rianṭuan ding le cu a ṭha ko. Cule ralkap tla khi experience dangdang mirang lak i tuan mirang khi experience a ṭha ṭha deh duh le cu khi hmun ramdang lam thleng le yang yang tuah ding tivek thleng le tu le cu ralkap lut kha ṭha. Pakhat pakhat malte mi concern mi a tam sawn Laimi ka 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 biak ṭheo tikah an lut an lut phei lomi cu ralkap cu hmun dang an thleng tam tuk tio. Raldo cu an phang lo asinain kha hmun dang thawn an tam tuk ti kha cu innsang nu le pa kiangkap u le nau pawl kiangkap in hi hmun dang ah thawn tul ti kha an phang mino pawl hi a tam deuh. Cumi ruah kha bik tete ruah kha a lut pei lo tu chan tam deuh ko. Cu keimah ka faro report la hi tu hi ralkap an lut duh lo. Ziang ati le ka ka for ngai an thei ko ya a that dan cu asinain innsang in hi kan thawn tam tuk. Khi hmunkhat le hmunkhat kha thawn tam tuk tikah anmah hrangah ṭha lo. Fale pawl hrangah te. Innsang hrangah cu a ṭha lo, sinain mino hrangah cu a ṭha tin ka hmuh. Innsang hrangah cu khi kan i cu kum thum ve khat thawn tul si tikah kha hmun pei le pei lo le tla thawn tul thotho sura kha fale pawl hrangah hi ol lo. Khi hmun dang thleng tikah hmun thar ah rualpi thar neitu tlawng thar inn thar a dang a thar tam tuk tikah kha rualpi an nei thei lo. Khami hrangah cu a poimawhnak cu a si. Curuangah innsang hrangah cu a har. Khami kha adjustment thiam tul i keimah hrangah cu ka poi lo nan te ka fale pawl hrangah cu an hi an thi khei rua tu cu ka fale pawl zong hmanh hi ralkap an lut duh lo. Si si. Nangmah innchungkhar kong ah te tahchunhnak ah namah hmanh namah hmanh nam hme tein zut a phan mi nan si. Mah tikah nan innchungkhar ah hin nangmah zong Laimi nih si nan nu zong Laimi a si ko nain nan innchungkhar i holh kongkau ah seh siseh macun Khrihfabu Pathian lei kongkau ah hin siseh nan fale i zei bantuk in zei bantuk dirhmun dah an si ti kha van theih ka duh ngai van chim awk ṭha hnga maw? Si kan kan nih cu kan ka nupi a pasal ka nupi a pa tla hi pastor a si ka keimah tla ka ka pa hi pastor a si kan sungkhat tamsawn hi pastor ka u tu ka u upa bik tla hi pastor a si tikah cu ka nu lam tla pastor an tam tikah hi cu kan nih cu Khrihfa Christian innsang in cu yang khal le kan fale pawl cu kan zirh kan kanmah theitawp in Pathian thuhla thawn nung thei dingin kan zirh kan kan tuamhlawm cu anmah tla tu hi Pathian thuhla cu an duh asinain nahan sura kha cu caan caan cu leilung tlun thil le Pathian khit i malte cu a hmiata cu um ve ko nain kha tam sawn cu Pathian thuhla cu an thei. Cu cu kan thawn tam tuk tikah kha cu kan hmun kan kan feh kan thawn hmun tinte tla hi biakinn kan hawl kan kan feh ko kan feh ringring kan pelh dah lo tam sawn khimi cu cucu si pakhat belte cu kanmah Laimi lakah kan um lo tikah kha Mirang biakinn kan feh tam sawn theo i tu hi to kan Maryland kan thawn hlan tian kha cu khami ruah kha cu kan fale pawl cu Mirang karlak ah an um tam tikah hi Mirang thinlung cu malte cu an nei deuh. Laimi lakah kan um lo tikah tam sawn hi. Cu tu hi to kan hleng hnu ah hi tu cu in rak ti phapha i Lai tong cu an thei phapha nain an tong thei lo. Curuang tu hi cu kan Lai Laimi lakah an um deuhdeuh thlang rua hi Lai tong lai in zirhter deuh thlang i ka tam sawn tam inn ah cu ka zirh phapha theu kan zirh phapha theu i tu hi asinain an upa thlang rua hi har cu har deuh nain kan anmah Lai tong thei ding cu kan zirh phapha. Si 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 ka lawm tuk. Ka lawm tuk. A si ahcun vai ah kan biatlang lei ah khan kal pah usih law kan tlangpi lei ah. Atu kan ram ah dothlennak cu vai khuapau dothlennak tin cu kum thum a van luan cang i mah hin nangmah zong nih kan ram kong cu ruah lo awk ṭha lo, hlathlai lo awk ṭha lo, rel lo awk ṭha lo, ngaih lo awk ṭha lo, kan ram kong a dirhmun cu tampi na van na theih cang ko lai. Atu vai chung i kum thum chung i kanmah Kawlram pumpi huap silon Chin miphun huap Chinram huap in dothlennak kan kalpi ning a tlangpi khin dothlennak kan kalpi ning khi zeitindah na hmuh? Zei bantuk han ah cu bantuk kha bantuk ahcun lung a tling deuh lo hei ti bantuk maw cu bantuk cu bantuk ahcun i remh u sulaw hei ti bantuk kha na ruahmi um maw kha a tlangpi in hmaisa bik ah kum thum chung kan dothlennak kha review tawifiannak te van kan tuah piak kho ta law mah hnu ah ca dang kan van kal la. Si kum thum sung hi cu kanmah khua le ram in hi Laimi kan si tikah hi kan khua le ram cu kan duh cio i kan khua le ram te hi kanmah yangyang khal le ṭhingting ding ti men sela khami kha cu kan ṭavan din kan lak ve tikah hi tu anmah tein khua le khua khat le khua khat in hi ral Kawlram ralkap duh lo ruangah an do ral an do rero cu ka hmu. Cu an awngminnak tla tampi asinain awngmin lo khi remcang lo tla remcang lomi tla hi tam nawn um ve. Ziang khal sile hi cu anmah i zozo tla hi himi thu la hi cu ralkap thinlung cu zohhmanh a thok an nei lomi si khi ralkap ṭih in um men i cunan tu cu ralkap ṭih in um hnu in ana ting hnu ah hi cu okay himi nanmah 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 i uk tangah uk ding cu kan duh nawn lo ti thinlung nei ruang hi ralkap thinlung suak sal i khati training tuah pawl cun tampi si ve tikah an training kha cu khi ka rak ka ka leh la zet lo nain an thil tuah dan le an thil khimi tuah dan an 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 awngmin cu awngmin ko e, asinain kha kei keimah mithmuh ah hi cu a phuaisi tam tuk. Kan phuaisi kha tam tuk tikah khua le ram khat in hi kan PDF tete hi an tam tuk tikah hi khami PDF pawl hi tam sawn cu anmah le anmah khua le ram te lawng hrangah an rak do tikah an neh tikah tla hi khi yang si anmah khua le ram te cu anmah tein an uk thei ding nain tu hnu hmailam khimi caan thleng tikah yang tein kan um ding ti hi thei fiang si lo tu keimah min mua te cucu si tu kan PDF tete pawl hi zaten hi kan Laimi hmin in hi um lo curuang kha tu hi tu timen nak ah Falam kan Falam lam in sislet la PDF tam dang um i Kale Lairawn lam in tla PDF tam um i cu Tidim lam khimi Tonzang lam in sile PDF kan tam, tam tuk tiah kha anmah khua le ram cu an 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 hrangah an do thei ko nain kan Chin hming in hi um lo tikah hi kan si khi kan unite ngaingai maw khi unity um lo ti kha cu ka hmu. Cua kha kanmah a hlan lai vekin thotho in khi tribal system vekin kanmah kanmah khua le ram lawng kan uk ding ti thinlung kan nei deuh mang e. Khami kha khatin tu hi thil umdan hi khatin ka hmu deuh. A si na van chim bantukin Chinram Kawlram pumpi huap cu vum rih sehlaw mah Chinram huap hmanh ah CDF pawl he CDF hlei sarih hlei riat kan um tikah kan tam ngaingai. Mah le pengtlang cio te caah khan rian a ṭuanmi deuh kha kan si hna tikah Mah pawl hi nangmah ralkap kum tampi a ṭuan cangmi na si i one comment e van um one army nga ngai a si khawh lom han one comment van um he a biapi tuk ti cu aho paoh nih kan theih kan hmuh dihmi a si i mah ai ṭhen cheumi vialte hi zeitindah kan i funtom khawh lai zeitindah one comment tal ah kan um kho hnga maw la um khawhnak lam um hnga maw one comment team hi zeitluk in dah ral dohnak ah ral teinak ding caah a biapit timi te kha na hmuh ning te theih kam van duh ngai zaangfah ten van kan chim kho ṭhan bak lawm ko hnga. Si, one command um thei sa cu kha cu ṭhalo lo si ko. Asinain kha tu hi yak le ral do tikah hi tu ti men ah kan nih kan ralkap ka ṭuan lai hi joint command a um ti. Joint command cu Army, Navy, Air Force, Marine zaten susu pau in hi ral do kan feh. Kan feh tlang tikah hi one command tangah kan um. Cutikah hi Army nih kanmah Army thawn kan tuah ve kan kan tuah ding an ti lo. Marine nih tla kanmah Marine kan tuah ve kan tuah kan tuah ding ti an ti lo. Anmah raldo dan cu um ko e. Anmah khi Marine nih training cu anmah Marine training ve an an tuah ding. Army tla anmah Army training ve an tuah ko ding. Asinain one under one command si tikah uktu pakhat a um. Uktu one commander um tikah khami in hi khimi Marine pawl nan nih himi nan tuah ding, Army pawl himi nan tuah ding, hi tawk hi ti nan tuah ding, nan tuah tlang ding ti hi tuai phet in kan do tlang tikah kan awng min tam sawn. Cucu si tu cu kan Laimi kha cu khi kan khua le khat le khat khati PDF pawl nin hi coordination um lo. An coordinate lo tikah kha anmah khua lawng te hrangah khi an do tikah khami zoh tikah cu mah khua le ram ah hi ral um lo dingin kilkhaw cu a ṭha ko e. Asinain kha khami cu mah khua le ram lawng si kan Laimi kan Chin ram si lo tikah kha ṭhathnemnak cu kan zaten Chin ram ah kan ṭhathnemnak cu khi a thleng har deuh pante. Cucu tikah kha tu ti men ah kanmah i upat theimi phuaisi pakhat um sehla tu ti men ah tu khi Laimi thin dinhmun in cu CNA CNF cu an dinnak cu rei zo 1980 ka thei vek cu 1989 maw 1990 hrawng si maw kha tok in si thokmi si si khami kha asinain khami anmah tu ti men ah kan lungrual in hi CNA CNF hi kan up khimi thei kan upat in kan upat pek in hi anmah thu ngai in khatin kan um thei seh cu kan remcang thei ding nain tu cu zozo yang khi khua le khua khat le khua khat in hi kanmah lungrual um lo um lungrual lo ruangah hi CNA CNF pawl hi kan phuban thei lo i khami ruah kha tu i PDF pawl suakmi si tikah cumi vek ruangah hi tu hi keimah min cu kan kan lungrual thei lo ruangah hi one unity command kan thei nei thei lo. Curuah pakhat le pakhat hi iksiknak kan nei tuk kin ka hmu tio. Cumi ruah kha iksik tuk le mah khi pakhat le pakhat i thathnemnak khi thu ngai ding pakhat le pakhat thu ngai awk ding le pakhat kut khuadang nih in uk ding hi kan duh lo. Khami kha kan kan buainak si tin ka hmu. Si si si. Biachim na van i ralring tuk rua ka ti. Hi kong ka vaya si van ralrin ngai zong cu a hau e. Si atu hi na kan theih bantukin CNF CNA nih van CNF CNA nih an van hruainak an kan ti la cu Chinland Council Chinland government ten ha van dir si cheukhat an i tel cheukhat an i tel lo hei ti bantuk te um a fawinak cun atu tiang ah hin CNF CNA hi hmasa bik hriamtlai hmasa bik an si ko nain atu tiang ah hin mah pengtlang hriamtlai phu tete CDF tete kha an van funtom kho rih hna lo an van funtom kho rih hna lo kan ti ko lai le E atu tiang a fawinak cun CN, CNF CNA nih atu tiang an van funtom kho hna lo Chinland Council zong an van funtom thlu kho rih lo e mah i funtom khawhnak ding caah hin cuti si ahcun hi kan funtom khawhnak ding caah hin i zeitindah i hma kan lak ah a ṭhat lai zeitindah rian kan ṭuan ah a ṭha lai ti bantuk tete kha nangmah pumpak na hmuh ning hi a um ṭheo lai tiah ruahnak ka ngei i le chim awk ṭhami hna si ahcun Kan a funtom khawhnak ding cu tahchunnak ah CNF nih a funtom khawh lo ahcun silo aho nih dah a kan funtom lai silo si zeitin dah kan kal lai hiti bantuk tete kha nangmah hmuhnak le ruahning kha um ṭheo lai tiah ka ruah le mah te kha chim awk ṭha mi hna si ahcun ruahnak van kan cheu tuah lo van kan chim tuah lo kan lawm ko hnga. Si kan kan Laimi dinhmun cu ti a sim har zet. Ziang ziang le tang peng chin ne mya peng chin ti khuai cham hu kan nei tikah kha cu kanmah mitu ka ti vekin khuakhat le khuakhat la hi kan a leng ah cu duhdawtnak cu kan nei. Pakhat khi Laimi ti din thinlung kan nei i kanmah Laimi kan Lairam hrangah cu duhdawtnak cu kan nei. Khami kha cu ṭha zet. Asinain kan khi khimi ukawknak ding tikah hi timennak ah Falam nih hi Hakha Hakha lam rak uk pang ding sa an duh lo. Hakha nih tla Falam uk ding a duh lo. Cu Thantlang lam nih siseh, siseh, Tidim lam siseh, khami kha uk awk ding tikah hi kanmah phoihsi ten khan kan um duh. Asinain hming in cu Laimi ti kan ti. Chin kan si. Chin Chin kan si ti cu kan hlon duh lo. Asinain khi kan lungrual thleng in kan um thlang ding cu himi phoihsi te hi kan tuah thlang ding ti kan kan cu a cang thei lo. Cu kanmah khi timen khi yang khal le Christian organization pakhat in ka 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 sim men sela. A hlan lai ah ka ka pa le pawl lai ah cu Zomi Baptist Convention ti kha an rak din dah ti an rak din dah cu tu tla um ko. Asinain caan rei deuh deuh tikah hi Zomi ti duh lo tuan tam. Chin kan si cu Chin kan thleng tul ti an ti. Cu tikah Chin an thleng tikah Zomi pawl an duh lo lala. Tio. Cu vek te hrawng ah khi kha kha vek hming ne men ruah kha kan then o thei khi a phoisi tampi a rak chuak sal kha tin. Cu ruah kha a hlan i Zomi Baptist Convention lai cu Laimi hmuahhmuah kha Zomi Baptist Convention nih a rak thing dah, a rak zoh dah. Cun hu kha an hming kan thleng tikah cu khi a hlan i khuadang lam pawl i khuadang lam pawl Zomi Baptist Convention dang i um dahmi pawl kha an si nawn lo anmah ten phoisi a dang an nei. Kha ve kan si tikah kha kan phoisi tete hi kan khuai kanmah i khi khuaitin kan ṭhanso ding ti kan ruat lo i kanmah ten khuaitin kan kan um ding ti lawng kan ruat tam tuk. Khami kha si. Curuah kha timennak ah kan Laimi khi kan khua le ram zaten karlak ah hi okay himi hi kan Laimi pawl hrangah ka that ding in ti hi timen ah hi US ah cu a caan caan referendum ti an ret theo tio mipi pawl rak vote u yang tin kan tuah ding kan Laimi pawl hi kan lungrual tu le cu yang ah hi kan kan duhmi hi kan kan khimi thlang ding hi ti hi tin hi tin kan um len le cu kan lungrual thei dan lo ding ti kan kan tin tin thinlung kan nei sile cu khatin kha tuah referendum um i okay yang tin kan tuah ding zo bik in khong ding kan kan duh ti ve kha malte suat thei pong sa cu khami sile cu remcang theinak cu um ko ding nan kha vek ten ten cu kan ruat ban deuh din lo din ka ruat tu hi cumi si kan si hmunkhat le hmunkhat le kan hla awk tuk i te cu vek hrawng la si cumi hin hi khati unau cu kan ruat awk ko nain unau thinlung ngai hi kan nei lo khami kha khatin ka hmu deuh rua hi cu one unity command le hmai lam ra khatin kan kan feh zuam sang tlang thei ding cu khi hming in cu Laimi cu kan hlon dah lo ding nain tilakin uk awk ding ah hin cu kan kan thang ngam dah lo ding tin ka hmuh ka ruat tu lo si. Si si. Na sin na theih bantukin atu ah Chinland Council Chinland cozah a van dir hnu ah hin mah ah ai tel kho lomi kan hawile nih hin Chin Brotherhood ti kha an van dirh ve i cucu anmah nih ṭha tein an chim i kan hlei zongah interview ka rak tuah hna mah zong anmah nih an chimmi cu Chinland Constitution kha a thar kan tuah lai i cuticun cozah kha kan ser ve lai ti bantuk zong kha timhtuahnak an ngei. Mah cun army defense force lawng si loin army tiang kha i kan kan ser ve lai kan dir ve lai ti zong kha timhtuahnak an ngei i mah kha a si i nangmah na hei hmuh ning nangmah pumpak na hmuh ning ah teh mah Chinland Council ah khin mah Chinland cozah ah khin kan funtom dih a ṭha ko tiah na ruah cu Chin Brotherhood te hna a dang te an van dir mi khi me khi khi zeitindah nangmah pumpak nih na hmuh timi te kha van theih kan duh ngai. Khami kha cu kan din thei le cu khi a ṭha tio. Ngai yang khal le hi ngai cu kan vote ding i vote referendum tuah i cu lungkim tu democracy kan duh ngai se cu mipi pawl hnenah referendum pek i okay khotin kan tuah ding ti an hril zong hnuai hi a ṭha bik mi hi mipi pawl nih kha khami hi upat in kan um thei sa cu a ṭha pan te. Kha tikah kha cu le cu yang khat le khua le ram hi khat le khat hi okay nanmah kanmah ten kan uk ding zong hman kan kian ka paw tiu ti men nak ah Falam sile Falam lawng khi Halkha pawl i simi kan duh lo lo le tla tlang lam i simin kan duh lo Tidim lam thong kan seng lo ti ve kha ukawk nak ne kha kha ti kan ti sile cu khi kan himi cu kumkhua kan tong cem nawn lo ding. Kan kan himi hi kan suai nui rih lo tho tho ding tu hnu kum tu kum zakhat kan nung hrih hrih selam hmanh ah hi. Cumi si khami kha khami hi minung lam in hi okay pakhat khat upa lam deuh in tu ti men nak ah Chinland Council lam in an tuahmi hi okay kan himi hi lungput hi cu kan kan rak kai thlang ning cu hi yang khal le kan duh le duh lo le tlai hi kan rak ṭhathnemnak hrang cu pakhat khat nih cu khimi tool si a ṭha ding ti hi kan lak thei sa cu khami in khami lawng in hi tu cu cang thei ding tu hi cu khami kan lak thei lo le cu khoitluk khoitluk kan khi kan kan tumtahnak kan tampi kan nei le man ah hi remcang ding tin ka hmu lo. Si si si. Uh, se kam van hal uh, se se law adang deuh van kal u si law. Ana kan theih bantukin atu um, Chin hriamtlai phu cheukhat nih uh, Chin hriamtlai phu cheukhat nih khan atu AA zong cu an van pehtlaih hna i uh, mah Chinram khi Palawa le hei ti bantuk Kampalat le hei ti bantuk ah AA hna zong cu a lutmi kha an rak um pah len ti kha thawngpang kan theih. Mah hi Chin hriamtlai cheukhat nih AA he pehtlaihnak an hnatlaknak an tuahmi hi cheukhat cu kan thin a phang ngai i hmailei ah zeidah a chuak te hnga ti theih a si lo ti kha kan ruah ciomi si le nangmah nih teh khi bantuk ralkap lei he ai pehtlaimi zong a si caah khan zeitindah hum hi AA he pehtlaihnak kan tuahmi hi a ṭha ko maw hmailei caah teh zei bantuk kan miphun kong kan ram kong ah hnorsuangtu harnak petu a si hnga maw ti kha nangmah pumpak na sin na ruah timi kha zaangfah tein na kan chim kho hnga maw? Tu hi AA Arakan Army thu hla cu ka thei tuk lo nain anmah cu anmah i dinhmun cu ka thei malte cu ka rak ser pha theo i ka thei ko i cu anih hi cu an an khimi phuaisi hi an an tuahmi hi a rei hri lo nain an khimi zet an thanso zet sehla cu ka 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 sual lo ding kanmah khi CNA CNF pawl thawn zoh sile cu nai le cu a si si an nih kha cu keimah mithmuh hi cu an unite deuh unity of command an nei deuh kharua kha mipi pawl nih tla malte an an let khan deuh tin ka hmu cule annih cu anmah Yakhain pi ne lawng ah an tuan khimi lawng silo i Kachin lam thawn yang thawn tu i Shan lam thawn khati pehzawmnak an neih tikah kha malte an effectiveness an mai khi ti tuah thei ding mi kha an thazaang kha tam deuh tin ti men sela te cu si tikah kha tu tu i lam i kan palet lam palewa lam ti bek i thawn pehzawmnak nei ti kha cu An mawh cu mawh ngaingai lo. A ziang ah tile AA anmah hi khi Yakhain thawn an naih dawk tikah hi cu AA pawl thawn i anmah AA lam nih bawm thei ding i um le cu anmah kha anmah bawm ding ko kha cu hitin zoh se cu ṭha ko nain si hmailam hrangah cu yang khal le AA hi cu Batayi lam tla zoh se cu ani hi Buddhist la si deuh tikah hi cu kan hrangah tla cu ṭhat cu ṭha lo. Cule kanmah Laimi tla si lo ruangah kha phoih si kha cu cu ti men ah tun lam ah pi Kawlram remcang sal i khimi ruangah hi AA tla hi malte an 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 khi hi nakin an an khimi deuh i an thanso deuh i khimi kan pale lam pale wa lam an ting duh sa tla kan kha cu sim thei si lo. Anmah lam i Yakhain khi nih kan ne chenh phiat duh nan Laimi Lai Laimi khi Chin ram ah nan um duh lo le kan hnen ah ra u ti an an forh la si an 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 suam la si men thei tu lam ah hi. Cu ruangah kha cu sim cu har. Cunan anmah tu lawlaw se i anmah hriamlam khi i holding pha in e an an tan an anmah thawn an pehzomnak kha cu A chin i cu an mawh lo si pei cu kei ka a ti si ka thei ve lo rua kha te. Asinain an anmah thawn pehzomnak an se cu hmailam hrawng cu ṭhalo nain tu tu i tu i le si Chin i hrangah Kawlram ralkap pawl dawi ding hrang le do ding hrangah cu AA pawl i cak deuh hruang hi cu anmah thawn pehzom kha cu an mawh cu mawhter lo ka ti. Si si si. Siseh, kan lawm. Mati sia cun a dang deuh an van kal u si law. Atu hi kan theih ning ahcun CDF Hualngo Falam peng ah han CDF Hualngo an um cun atu Zangiat an van um tu ngawn hna zong kha an van um lai ti kha van theih si. Mah kongkau ah hin amah CNDF zong nih khan biapi ngai khan khua an van ruah mi kha si. Mah khi Falam peng i mah ti na na ṭhanmi khi a ruang cu zei ruang ah dah a si ti kha cu zahza kan hei thei thlu lai lo nain mah khi khi te nangmah nih zeitindah na hmuh ning si tahchunnak ah pakhat ah khin Pakhat ah khin va um dih ko hna sehlaw a ṭha ti maw na ruah ma si lo mah tete i Falam peng ah kan hei ṭhen chinmi khi teh nangmah pumpak in dah zeitin thlan na hmuh ning si ti kha van kan chim kho hnga maw? Si, hi himi kan mai hlanlai bek chin tribal system kha kan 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 duh ti kha cu ka ka rak ruat deuh i te. Cu cu ruangah hi tu hi cu si ko si Zaniat Hualngo ti vek anmah tein tattat PDF cu an rak nei ve ti cu ka thei i cu kha cu keimah dinhmun ah cu ka duh tuk lo nain keimah rori tuan khi tha pek theimi le diam hman tuah theimi ta si cong lo kha anmah khuasung anmah i anmah i tan hmanmi anmah i ti hmanmi piumi anmah i umhmun khualram an ṭhing ding duh ruangah kha vek an PDF an tuah kha si le cu anmah i kha cu yang kha le democracy democratic system an an anmah i uk theimi ruat ban in an an um ve mi sara kha cu ti maw cu maw ter thei lo. Asinain ti vekin hmailam hrangah hi khami hi ṭhathnemnak yang pei maw ti kha cu kan thei lo i cumi kha cu a sim har. Cumi khami ruah kha mitu kan kan sim vekin thupi bik cu kanmah Chin ram inn hrang in hi uk theitu ding a phoihsi pakhat chuak that mi i upat mi i thokhan thei ding mi le upat thei ding le lunghlun thei ding mi a phoihsi kan nei lawng ah hin khami kan ram kan Chin ram ram hi a remcang deuh din ka hmu. Si si kan lawm. Amah kongkau te khan te atu vei kan zate von kan huap kho tu ding von kan hruai kho ding a phoihsi um hna sehlaw a ṭha ti kha cu ahopaoh nih khan kan van hmuh kan van ruahmi si i makha tu ah hmasa ka van chim bantuk khan amah CNF CNA hi a van i mah mah mar hruainak cu tu pengtlang le CDF hna van i kawm in Chinland Council ka van dir zong kha a van si i atu tiang cu a van hlawhtling rih lo i nangmah na hmuh ning ah cun na hmuh ning ah teh mah a phoihsi kan zate in a van kan huap kho ding bu kha um seh na van timi ah khan atu i a um cangmi Chinland Council, Chinland cozah hihi a ṭha ko tiah maw khan na hei ruah maw asiloah a dang a dang van tuah ding kha dah na hei ruahmi khi mah zawn te kha fiangfai deuh in theih ka van duh ngai ko. Ah, a har e. Ziangahtile ka hi kan Chin politics hi cu kei tla Laimi ka si tikah kha cu kan Laimi lungrual ding le thanso ding cu duhsaknak cu zozo la kan nei ṭheh. Cunain politic kan khi politic lam kan in kan pehzom sal tikah hi elawngnak cang runreng khi kan lungrual thei nawn lo. Khami sikah kha khami hi khoitin kan khimi yang si Mirang tong cu overcome thei ding hi cu a ruat ding cu a har ngaingai. Khi kannih ralkap ka ṭuan lai cu system um ciami sungah ka rak ṭuanmi si tikah pakhat nih okay hi cu bawi thar thlan thlang ti lo tla bu chokci thar bu muci thar kha cu khi amah thlun ding kha kan har lo. Amah khi pehzomnak yang tele kanmah cu kan nih US ralkap lai kha cu khi system systematic in hi a ṭhami a ṭhami lawng khi tuah ding in kha kan um cia um cia mi in kan hlun tikah asinain tu i tuah a thar in tuah ding sile cu personal pride kanmah hi kanmah khua te si kanmah khua lawng hi kan duh ti khami si nawn loin hi kan Lairam hrangah kan tuah tu le ti hi thinlung kha kan nei thei sela cu khami hi cu kan Laimi hrangah a ṭha dingmi si nain hi kan kanmah khua le ram tete pawl i hi thunei deuhtu pawl nih hi le thunei deuh duh le thunei deuh le thunei duh pawl nih hi khami hi an hlon thei pei maw ti hi ruat a har. Simi kan hlon thei lan cu kan remcang lo ding. Si si. Cu a dik ngai, a dik taktak mi si i aho paoh nih kanmah kan reng kan nawl ngeihnak kha kan hlonh khawh lo, kan hnu kan chit khawh lo si i a kha cu lungvon i rualnak ding kha cu a lam har ngai. A si ahcun hitin van van ti u sih law lungrual kan duh tuk i funtom kan duh tuk ko bu atu dirhmun khi kan si cang i atu dirhmun khin teh atu yakhan te hna bantukin Kachin te hna bantukin cun khi ka MNDAA TNLA te hna bantukin SAC cu Chin Chinram in kan tei kho la maw kan dawi kho la maw atu kan kal ning te khin atu kan kal ning le kan khi kan cawlcangh ning khin te cu kan do kho hnga maw kan hlawhtling hnga maw ti kha ah vai ah biahalnak a um le cucu zeitindah nangmah nih na ruah i funtom kan duh tuk ko nan kan i funtom khawh ti lo kan i funtom khawh lo tikah atu kan kal ning khin teh hlawhtlinnak teinak taktak cu kan hmu kho hnga maw zeitindah na hmuh ning si ti kha van hal ṭhan ko ning law zaangfah tein. Si kanmah hlawhtlin ding le hmailam hmainor ding kan khimi hrangah cu biatu ka sim vekin kanmah kan Lairam hrangah hi kan duhdaw khimi duhsannak nei ruangah hi yangkhal sale kan aphoisi ke referendum chuah lo le tla pakhat upa pawl i tui tui khi tuan tuanvo nei tu reu tuan tuan pawl nih hi Suini tlang i lung khi ziangkhal sile zaten 100% lungrual cu kan um dah lo ding tio khoitok khoitok kan um tle tla hi asinain tam deuh milung minung mipi tam deuh lungkim mi hitin kan tuah le te kan Laimi tla hi kan zaten cu thu kan thei ko thu kan ruat thiam the ko asinain khami thu kan ruat kanmah ve hi kan ruat thiam the ti kan thei kan ruat ruangah hi kanmah ruatmi lawng hi kan duh i mi dang mi ruatmi hi kan duh nawn lo khami kha kan piah khami ruah kha te khami te hi kan tu khami hi kan kanmah khua le ram lawng ti thinlung duhdawtnak thinlung lawng nei i kan Laimi duhdawtnak thinlung hi khami khua le ram duhdawtmi lawng ten khatin kan um sai cu kan Laimi thinlung Laimi duhdawtnak cu kan um lo ti lang ruang kha te khami sle cu cu tu a chin i zoh in cu duhsannak cu timennak ah keimah keimah nih cu keimah i duhsanmi ka ti lo nain duhsannak cu tu CNA CNF um zo ruangah Laimi dinhmun in cu khami kha khami kha kan letkhan thei sla cu khami hin khamin hi khami kha kan rem ding kan rem thei sla khami kha a ṭha bik ding cu CA tu timennak ah CNA CNF pawl tla hi kanmah kan kanmah kan ruat dan ve lawng si ding i nan nan ruatmi kan duh lo kan a le atu Laimi dang pawl kan khimi kanmah kan duh vekin nan um ding kha lawng si dang thu hla um lo ti khami lawng khi single narrow minded kan si le cu khami tla a rem cang cong lo ding cu kha khami kha tu cu phoisi te cu a thokmi cu um zo ko nan khami in hi adang adang khua le ram pawl nih hi kan let khan thei lo an let khan thei lo ruah kha khami hi yang bik an tuat lo cu ka thei lo i te asinain kha khami hi rem thei sla cu khami kha cu hope pakhat cu um ko asinain khami lo cu dang cu kei ka pu tuk lo. Si si kai lawm. A van chim duhmi kha nan van theihthiam ko lai dah ti ka zum. CNF CNA um cang i a ngaingai ti si ahcun a um cangmi ah khan i funtom khawh bik cu a ṭha. Amah belte cu i funtom khawhnak ding ahcun anmah a um cangmi hna zong nih khan a herhmi kha midang zong na tum ve nak ding caah khan a herhmi kha remh, a herhmi remh, thlen a herhmi thlen kha a biapi ti kha a van chim duhnak si. Na khat a zawn te ah kha a theithiam lo nan van um sual ah khan ka van nolh ṭhan duhmi si seh law. Atu ka halnak te kha tlawmpal te na van ka let deuh lo na van ka let deuh rua lo ti khan ka van ruah i atu na van ka lehmi kha a ṭha tuk ko nain kan van hal duhmi taktak kha atu dirhmun atu i kan doh ning le kan kal ning kan cawlcangh ning khin Chin ramkulh chung i ummi Chinram chung i ummi SAC pawl kan IC pawl cu kan tei taktak hnga maw? ti kha ka biahalnak a maru kha si kaw mah zawn te kha teh zeitin thlan na hmuh ning ti te kha a dang na van ka lehnak ah khan na van philh na van lanh ta deuh rua tiah ka ruah le mah te kha van hal ṭhan ka duh. A ziangmi bik e? Tahchunhnak ah atu ah i lungrual i funtom kha cu kan duh tuk ko nain atu tiang kan i funtom kho lo cu mu. Asi atu asinain SAC cu kan doh maw kan si kan doh cio ko. Kan doh cio ko i asinain hmunkhat te doh lo kanmah le umnak cio kanmah le sining cio dirhmun cio kan rak doh le kan i funtom kho lo. Atu kan i funtom lo buin atu kan doh ning hin kan doh peng ko ahcun Chinram chung in SAC cu kan tei taktak la maw? Yakhan te hna bantukin A te hna bantukin Kachin KIA te hna bantukin teinak cu kan hmu taktak kho hnga maw timi kha ka biahalnak kha si na van fiang thiam kha dak maw? Si. Kha cu tu cu si ko e SAC zaten an do ko an an awng min phapha ko nan kha khi kan pi kanmah lenet in a cu kan mal a si tikah hi cu khi support cu um ko nain tu hi kanmah kan nih kan tu i kan PDF pawl hmanmi pawl cu khi sophisticated system si lo tio UU weapon system men si tikah kha cu khami pawl nih hi tu ti men nak ah SAC ralkap pawl nih an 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 mah i khi heavy weapon system artillery tivek khavek pawl khi air strike tivek thawn cu neh theimi si lo. Cumi si tikah kha hitin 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 do rel le cu neh cu neh thei ko ding nan hi lung khi hiti men cu a lenglam i buam um lo in cu ol cu ol lo ding. Yang ate ka ti basic weapon system le sophisticated khi heavy weapon system thawn i do ding cu ol lo. Tu i nang i na na hmai machine gun i lo kap ding i nang cu single shot ralkap khi khavek weapon single shot weapon thawn na ra ding cu khi khavek khavek in ral do ding cu thih ding lawng ruat men ding si ko kha cu. Khavek khavek ruah kha ne cu ne thei ko minung tampi kan nei i khi thi ding phang lo i okay hmai ka nor ngam ko in kap le tla ti thinlung nei pawl i khavek cu ngah ko nan kha khi yang ti le kan nih tu PDF pawl yang pawl cu air strike yang hman ne lo drone cu cun hmang phapha ko nan khami cu effectiveness cu khi a rei lai ding. Cu vek si kha tu cu ne cu ne ding ko nan hi hiti men min cu a rei hitin hitin lawng in kan do reo ding cu a rei caan cu rei pi ding. Si si. A caan a rauh pin ah khan kanmah mipi lei kan tuar ning zong kha a fak deuh lai ti kha a van fiang. Siseh kan lawm tuk. Mah ti si ahcun nangmah pumpak hin teh tahchunhnak ah ralkap kum 20 bak na ṭuan si kaw hmuhtonmi tampi na ngei i mah na hmuhtonmi pawl he teh kan ram ah va tlun i a herh ning in kan ralkap hna zong training va pek, ruahnak tin hna zong va cheuh hei ti bantuk hna zong khi timtuahnak na ngei lem lo maw nangmah pumpak in? Kan nei lo cu a si lo i keimah a chin i a cozah pension lak a si tikah hi khami hi cu ol lo. Ralkap thawn ka hi ti American a cozah thawn ka peh zong thotho si tikah kha tu ram tu American cozah nih cu keimah hi Kawlram mi ka si, Kawlram i chuakmi ka si ti cun thei ko nain Kawlram lam thawn cu pehzom ding hi thuhla cu ka nei ka nei thei lo. Khi American a cozah thawn hi pehzomnak ka nei thotho si le cu. A si ruah kha ka hrangah cu ol khimi keimah nih okay ka poi nawn lo keimah lam hrangah a cozah American cozah thawn ka tuan tu nawn lo keimah ten kum thlang nin ti ka ti ka ka tin thinlung ka nei le cu thudang si. Asinain tu a chin i a se cu keimah i pehzomnak American cozah thawn pehzomnak ka nei ka nei thotho sura hi khi mah te nih duh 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 vekin thil tuah hi ka tuah theimi si lo tu hi ka dinhmun te. Si si si. Siseh lo. Asinain a cengin cu ka pek theo ko a tul vekin cu in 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 sut thui ti cu. Siseh law pakhat te hika kan si har ngaimi cu Burma Act khi an fehternak kha a sau ngai cang i Burma Act chungah khan bawmh ding tete zong kha ai telmi kha a um len i mah kongkau hi teh nangmah pumpak kan na theih na hngalhmi a um el maw Burma Act le khama Burma Act chung in Kawlram dothlennak ca bawmhnak ding timi tete kongkau kha na theihmi mah kongkau kha na van hrawmh dingmi na van ngei hnga maw? Si Burma Act ah cu Kawlram bawm ding cu million tampi cu a rak peicha cu an ret cu si ko nain kanmah i US Congress thil tuah dan, US government thil tuah dan cu khimi appropriation bill timi hi um tlun lai i khami hi appropriation ti cu peisa peisa cu an khimi ko nain hi zat kan bawm thei ding tin cu Burma bill ah cun ret ko nain kha khi peisa hi zat kan ret ding timi si men i khoi ah khoi in peisa kan lak ding ti um lo. Khami ruah kha tu hi a tangmi cu khami si. Khami si tikah tu ti men ah tu Ukraine cu kan US in an bawm rero. Ti US Ukraine ti vek Israel ti vek cu bawm rero. Kha ve kha cu yang khal le khi national security hrangah thupi tuk ruamram ruangah hi appropriation paisa an hawl i paisa an tong paisa kha yang yang khal le hmun dang tan paisa an lak i khatin khi an pass tikah an an khatin an bawm lo li thei. Asinain Kawlram Burma bill hrangah cu khi tattat khavek appropriation bill hi tattat um tul lai yang thon sa tikah kha khami hi pass ding kha cu a caan caan cu Burma Act cu pass lo ko nain tevekin appropriation peisa khoi tawk in kan ngah ding ti hi an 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 khimi thei hri lo ruangah khami roi a tang tu ri a tang roi mi si. Bawm thei an tang noi. Si si si. Mah cu atu hi Israel le Ukraine lawngte cu bawmhnak cu pian Kawlram cu khai khoika tangka dah kan lak lai timi kongkau cu saupi rauh dawh si ko la cu te. An yang atile kan nih kan Kawlram cu US acozah hrang hi national security concern yang hman um lo. Khami ruang a si. Cu kha an hrangah emergency yang hman um lo. Khi ruat ban mi anmah kanmah i ramdang lam le khi ramsung i ummi pawl in an khi Congress member pawl ko tam tuk le tel dingin khi tha pek tam tuk rua an rian men mi tin ka zum i te. Asinain kha bawm pekmi thinlung ngai cu an nei lo hmang e. A si ka lawm. Le vei ah tu lio cu vawlei cung an hintu cu Ukraine, Russia le Hamas le Israel an si ko i mah hi cheukhat an chimnak ah Ukraine Russia kahdohnak hi cu fawite a dih ding si lo mah hin ralpi pathumnak zong hi a tho kho deuhmi si ti cheu a min ka van phil i vawlei cung i politic lei a thiam ngaimi mah pa chim ning le bang ah khan cun Putin nih hin Putin nih hin atu Ukraine a tukmi van ngol ṭhannak ding kha a lak khawh hlan i van ngol ṭhannak khin cun nuclear hman kha hman a duh deuh lai ti khan a chim. Le khatluk khin hnu van kir awk a her cangmi dirhmun khi an phan i mah cu US nih le Europe pawl Europe ram pawl nih le Ukraine cu bawmh lengmang ve si tikah a duh ning a tei kho lo. Mi hihi ralpi pathumnak a chuak kho ti kha cheukhat nih an zumhmi le an hmuhmi si tikah nangmah nih teh Ukraine le Russia ral kongkau ah hin zeitin na hmuh ning si timi te kha an kan hrawmh kho law ka duh ko. Ukraine so Ukraine cu yang king khal le anmah Europe i farthest east Russia border si tikah kha cu anmah i democracy freedom in yang khal le Russia ting lo ding in cu Western country US in the thupi zan cu bawm ko ding. Tutlai hin a nan kan tarin kan sir theo i billion tampi kan bawm zo US dollar billion te. Kai kai ka thei bek le cu tu man ah hi 16 billion rong bawm ding hi tumtanak an nei reu kha cu tu kum lawng si tu a thok i sen cu billion 50 70 par wan ching hi an bawm US acozah in cu bawm zong hmang e cu paisa tam tuk cem cu kanmah hrangah kanmah ral khami paisa lawng so i sit khi ralkap weapon system, heavy weapon system tampi cule intelligence tevek tam khi kanmah i tu kan US i military theimi thil ṭhaṭha pawl tla khi bawm ding in cu Ukraine cu bawm zanmi si tikah yang khal le kha cu anmah Ukraine pawl nih tla Russia an hua ve ruangah do thei do ding thinlung an nei ve i cu ruah kha cu bawm theimi si cu a ngai cu kanmah bawm lo cu Ukraine cu Russia kuttang thleng zo si ko. Cucu khi fiang fiang ko. Asinain tu cu kanmah i bawm US lam le Western country lam i bawm phah reo mi sawng hi cu tuni tan cu anmah tla a cang thei tawp in an do mi si ko i si Putin cu nuclear hmang ding cu ani cu Minung cu ti ṭong cuk o asinain a hmang ngam ngaingai ding cu ka zum ve lo i ziangahtile amah veve hi ka khimi amah hrangah hope ka nei nawn lo ti lawng ah hi a hmang ding ka zum i tu cu amah tlai hi cu nun sau ding cu paih ko ding i ziangahtile dictatorship kan um tikah hi cu a nun cu nuam ding i curuang kha nuclear hmang ding tin cu ka a tong cu tong ko ding nain khami tin ten hmang ngam ding cu ka zum lo. Third World War cang pei maw ti kha cu a sim a har. Ziang ti le tu i ti men nak ah Ukraine le Russia lawng pawan chin si a dang a dang ken ka paw ni tla yang hman khatin an buai tuk lo sile cu khami men in hi tu Ukraine le Russia men in hi cu Third World World War thleng ding cu ka hmu ban deuh lo. Si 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 ka lawm. Atu hi US lei ah tlawmpal te van lut ta usih law US ummi kan si bantukin Republican in siseh cun di Democrat Democratic lei zong siseh law president ai cuh ding kha cu an van fiang cang i atu tu president ṭuan liomi Biden le Trump kha ai cuh ding kha an tang cang ti kha US news pawl nih an van ṭialmi kha hopaoh nih kan rak hmuhmi si le atu hi nangmah zeitin thlan vei hi ka khuaruah har ngaimi cu Biden hi a kumkhua upa cang cun a ṭawnṭai cang a ciammazi a ngandamnak zong a derthawm ngai cang ti kha a biachimnak le khi a tlonlennak ah khan tampi hmuh khawh si. Leitluk in US mino mifim mithiam sang tampi um ko buin tutan i amah Democrat lei in president cuh ding ah amah a van a van tan ko mi kha ka khuaruah har ngai. Nangmah nih zei ruangah dah a si hnga ti kha na ruah ti Biden an va chuahter ṭhan mi kha khi tluk in sibawi te hmanh nih a thluak a lung okay, a memory ṭha ti lo ti an ti cang mi kha zei ruang thla president i cuh ding ah hin Democratic amah hi an tanter ko hnga ti kha ka khuaruah har ngai. US US cu ti freedom ti hi a caancaan freedom ti hi cu a ṭhami um ve kin a ṭhalo tla tampi um ve. Ti kanmah tla hi US kan thlen tikah hi freedom freedom keimah freedom ka ngah thlang cu rua inn hai hnok hlah keimah den kum khi nangmah thawn nangmah nangmah kutang ah ka um lo cu rua inn hai hnok hlah ti. Tu thupi bik cu khimi si loyalty tio loyalty khi ziang ziang khal sele a ngai cu si kan tamara Biden kha cu a kumin le a tongka a caan caan zoh tikah cu a kumin cu malte cu a rak down zat thlang a tongka le a caan a thil tuah dan hi zoh le hi curuah tamara hril tlak lai maw ti cu keimah min hmuah cu Amah hi a caancaan ka zoh tik hi ka zaangfah sawn. Khi khi amah ka ka hua tla si lo, ka hua lo tla si lo. Kei cu yang kho si le khi asinain kha amah a minung zoh in hi zaangfah lak si. Tu ah cu a na yu tin bi tio. A cawl tu thlang cawl dai ten um men thlang sia hi khi a ngeng sa lakin dai ten um men thlang sia yang khal le a sungkhat a innsang thawn hin nuam zet in um ding kha a ṭha sawn ding ka hmu. Asinain Tamara dinhmun hi cu a rak suak duh cuang lo i riang khal le ka zui ko puai ding ah cu tel duh thotho i cu yang cang ding cu tu cu mani ti ni Super Tuesday hnu ah cu tu cu repeat round two 2028 round two cu kan rak thleng kan rak tong ding i US in cu curuangah duh le duh lo tla an pahnih si lala ding i cu yang yang ti tha kan ti tul men ding i asinain kha si amah amah a Biden thuan thotho khi tu i sin general election tian hi yang hman thil thleng cong lo i amah a kai duh thotho sile cu khi yang himi himi election hi cu malte cu dangnak cu um ning tin ka ruat. Si Trump Trump hi ai cuh ding cu si hna kaw zeitin thlen na hmuh rengreng Trump nih a tei la tiah ma na ruah maw asiloah atu ruling a si lio mi nih in tah an tei la tiah na ruah? Anih anih Trump kha cu anih cu piatta saga pio du khi zohhman anih cu uartlak nan a caan caan kha a tongka hi anih cu anih hi duh le duh lo ti lawng si fit khi ka hua le ka duh. Tio a lai lak ti hum tuk lo. Cu ani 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 hrangah kha cu cu kha ani hi cu sipuai tama si vekin hi a thil tuah dan kha cu a ṭha ko nain ani khi malte amah thawn lungrual lomi um le cu khi yang si yang hman ngat tlak lo in khi a lo a lo sawi a lo a lo ti ding khami kha khami khami kha khami hi a piah si tio khami hi cu amah dan si i a thleng ding cu a thleng cuang lo ding i cu kha khi choice kan nei i amah kan hril ding maw Biden kan hril ding khalong si Biden sile cu kum hmailam kum li sung hi yang a bang pei maw amah hi a tuan thei nawn pei maw ti hi lo tla mi hmai ah hi ningzak inum ningzak tertu tla si pang pei maw ti kha ruat tu si. Si tam deuh nih cun Trump he van i zuam ding si Trump nih a tei ko lai ti kha a zumh cio si. Nang nangmah nih teh tahchunhnak ah dim ar lei zong in cun mino mithiam sang tampi an um ko hna i mah tikah atu Trump thatho van chuak ve tikah hin Trump nih hin tukum cu tlai rih ko seh, tu ṭham hi cu Trump nih tlai rih ko seh, ṭuan rih ko seh ti maw na duh maw asiloah midang dang nih an ṭuan ah hin dah a ṭha deuh cang ti khan nangmah US rammi pakhat sinak in na hmuh ning te kha van hal ka duh ko. Ngai hitin presidential politics cu ti tu hi primary season si tikah hi mi ṭha deuh ti ruatmi pawl cu an rak an rak san zo. Pence Vice President Pence la a rak teo for the governor DeSantis la a thok ah cu amah kha mi nih uar deuhmi sinain primary season an tuah ngaingai tikah hi a hlawhtling le a hlawhtling sal lo. Cule tu Nikki Haley tla ne bik ah cu a thok lam ah cu hlawhtling theimi si ko nain amah Trump hi an neh thei sal lo. Cutikah process of elimination yang khal le democratic process in hi an neh thei lo tikah kha cu ziang lang khal sile khi ti ti men ah amah Trump nakin mi ṭha um le hmanh ah hi process a ya process in feh tul tikah hi Trump an neh thei lo tikah hi cu khi tamarat ngat lak lo tin lak rak tul men si bai cu cu kha ti men na tu amah Trump lawng te kha si zo ni hmanh zo ni hmanh i an an khimi ngam lo an piang ngam lo i amah Trump khan pek men ve cang sila cu thudang si asinan tu kha cu opportunity kha cu an nei the te asinan khan mah rori adang pawl tu ti Republican side Republican lam i cu an va piang ve nan an neh the lo tikah kha cu yang an khas le Trump kha Republican hrangah a ṭha bik ti ruat van vek in mi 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 nih hril mi si ah kha cu tu a ngah amah kha ngah tlak bik ti nan ruat mi si ah kha yang khal sle amah kha si ko pei cu. Siseh kai lawm tuk ne tampi bia kan halmi te lungsau tein na van ka leh i ka lawm. A donghnak bik ah teh nangmah pumpak an teh tu ten kan dothlennak kongkau he zong siseh a dangdang kongkau zong ah siseh law a kan ngaitu mipi hna sinah hin chim duhmi cah duhmi ti bantuk na ngaih si ah ca donghnak ah khan te kha van kan chim piak law cuticun kan biaruahnak kan van i din te lai. Okay. Si tu bek caan i pek i hiti Tiang khal le a ṭha siseh ṭhalo siseh hi ve i lungrual khi tong theinak le share theinak caan pek i ka lungawi zat cu Laimi kan si tikah hi ka mitu a thok ka sim vekin Zorat lai hi kan Lairam khi Lairam mawi te ti kan ti ring theo i kan Lairam cu kan ngai kan Lairam cu Zorat lai hi kan duh kan ṭhansonak cu kan duh ṭheh. Cucu si khami khami lawng in kan ret men lo ding khami lawng si lo ding in hi tu tla cu kan mipi tampi puan cu kan PDF pawl le a dangdang pawl bawm ding cu sumpai lam siseh yang yang siseh tampi cu kan kan rak thauh panh rih lo kha cu kha cu kanmah thauh mipi pawl i thauh panh ruangah hi tu tuni tiang hi cu hlawhtlinnak cu an nei khami hlawhtlin lawng in cu a ngah lo i tuhnu lam ah hi kan Lairam hi khoitin kan thanso thei lai ding ti hi cu politic lam hin cu tu hi cu himi himi tu um, ana ting ruangah hi cu ruat ding hi tu thupi nge thlang tin ka hmu. Cura kha uh, khi tu i yang yang khale Chin Council lam siseh dangdang siseh tu tawlrel mi pawl hi mipi pawl in hi okay ziang khal sile kanmah hrangah ṭhathnem thei ding sile cu pakhat khat hi kan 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 hlun men thlang ding ti thinlung kha kan nei thei sila hi cu a ṭha ding ding kan hmu. Cumi si khalo le cu hiti nang e khi e khi hi nang cu himi nang nang cu himi lam lai lam na si Hakha na si Thantlang na si Falam ka si Tidim ka si Sihzang ka si Matu ka si ti lawnglawng kan si le cu thansonak in um nawn lo. Curuah kha khami hi ruat ding hi cu a thleng ngaingai thlang ti hi cu ka rak ruat. Si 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 kan lawm tuk. Kan lawm tuk siseh law hika tuzan ah lungsau tein bia kan ruah tu le a theih hngalhmi te te a ruahnak te kan hrawmh tu ka Patrick Van Lian Uk cungah kan lawm i cun rak ngaitu mipi nan dihlak cung zongah kan lawm. Ni dang zan dang ah tu bantukin ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u. Mang ṭha lo. Lungawi. Lungawi lungawi.